Bu bir şey değil hocam. Bu arkası üstü. Nefes gitti. Şu an apneye girdi bak. 1, 3, 5. Bak 10 saniye geçen nefes durmaları var. Geliyor, tekrar geliyor. Arkası üstü aslan, yan yatarken kaplan. Bu desibel düşük. Bazen üst komşu bizi dinliyor yukarıda yani. Horlamasını o derece yükseliyor. Bir de